Non sacco sempre il 10 di dicembre, a parte il tuo birthday, se non capito lo vediamo, sì. Anche di dicembre, però abbiamo anche. Contanos un poco acerca di un concerto, non sacco sempre va brinda a Ruba, concerto, non buona musica. Chico tiene un pipeline per l'anno qui? Sta considerando assina hobby petition, assina hobby pregunta, specialmente l'anno qui, secondo me, dopo di 2 anni, a pesar que viene por Awaknos, pues, mi orquesta, a mí presentando concierto for the eigenlijk mi casa, nos graba concierto en Andy Pasco, concierto en Andy Aya Novo, nos ha decidido que nos estaba complaciendo el público de Aya aquí, de vez hacer un concierto, sí, para pa Pasco, sí. Kiko, por cuéntanos, nos aconseja divulgar un poco de información primicia. Pueblo de Aruba. Mi papi sabe que ningún otro camino ainda. Ningún otro camino. Wow, y aku conozco un tiki más con un luna leu dentro de Zambor, hopi cerca de Pasco. Me lo presentaba un concierto de Pasco. Me no te voy a divulgar el nombre ainda. Okay. Pero ahora que me divulga el nombre, Angelic, voy a tener que imaginar que me te voy a llevar de un mundo de fantasía. Camino como no te voy a experienciar y escuchar música de Pasco, sino música de Pasco de llevar de un otro dimensión con full mi orquesta, que vea que está más grande que normal. Okay. O sea, no son de mi casa más. Pero esta es una experiencia, Angelic. Entonces, bebida, snacks, esfera, ambiente, música, vestuario de nuestro escenario. Okay. Tien chance que te hasta viaja aquí, aunque ya con la hueta más popular, de mi pet, mustache, por esta parte de show también. Ahora nos cuesta papi de cosas aquí. Pa duna gente na una experiencia extra diferente. Pues sobre gente nada conocí, por ejemplo, mi concierto na Rita Pasco, que comenzó desde el año 2006, pero ya no tengo idea que va a portar aquí con espera de concierto na EBA aquí, me te quiere nan merecer después de así no hopi tiempo sin más me un concierto de Pasco, va a experienciar algo con nuestra duna extra tiempo en planificación. Para não por sentir uma experiência. Pensando que é esta roupa entusiasmada que tem, é meu número como a Duna Wore, diz mandar-me mensagem. Repetir o número, 569-5442. Está meu número mesmo, vou te mandar-me WhatsApp message. Não posso usar reservar, acaba para conseguir. Se não chamar meu ovo, é também ringa, também estrova, não? Tem entrevista, mas ele me pode dar mais informação de fecha, de lugar, de preço de entrada. Também tem um preço hope friendly para render seu saco. Okay. Pero es para nos disfrutar de un tremendo concierto de Pascua para sobre la comunidad merecer. Y mereces aquí, vos por fin nos abraza otro back, nos porta junto de una sala, casi en un público grande. Vos a hopi duche y a nuestra persona en Aruba está persona en caluroso. Hopi. Nos quiere esa aquí, misa, ma viva con tu concierto en Agendas. Fantástico. Que ven, nos espera que vos un otro viaje para dar nos tour, información y detalle. Ahora con nuestra sobre. Sí, vida quiere pronto mi lota back para donar detalle. Incluí posto de promoção também de concert aqui, você sabe, propaganda e tudo isso. Conosco para anunciar o nome do projeto. Engelic, me pode dar um gente com a ideia de batalha para Biden aire livre, mas nós estamos conscientes de como é a situação de tempo, está todo o tempo aqui, e eu não quero riscar, Engelic. Então, nós estamos pensando para ir para Tem, mas sim para brindar uma experiência que nunca nos chega de brindar público para mim. Uau, Edgen, danke pela primícia aqui, e Aruba, no momento aqui está sumamente contento, com o qual passou, bota uma pessoa, bota um artista, agent, que sempre botimbo público junto com o a minha miratura, senhora, nan, ei, que acaba vestir bonita, cantando com yes. O abraçando outro, passou, está é temporada, agent, e danke de awo para 13, e alegria, e de cada de coração, nan, de pessoa, nan, que acaba com o seu book, me saco o telefone da Benzi da Rio, WhatsApp, está tentando, se não está nós está guardando, se um outro, um next time, agent, para nós brinda informação concreta para assinar aqui Aruba por vai goza de bom concerto de então vira rei Tapasco, mas o que ele vira, agent? Não está tendo ainda? Eu tenho ganho de você, mas não. Não, vou guardar para o next? Sim. Ok. Não, não, não.